Aduh. Kita mulai dari mana? Mar iyo, kalau orang babalas chat, depe tingkat kelucuan bukan dengan huru-huru. Apa dang? Bukan dengan hahaha, hihihi, wkwk. Iyo, iyo. Kalau mau make, so lucu sekali itu. Edgar, no? Bagaimana, kang? Ya, sih. Dia coba chat mau make, mau make. Pem, tit. Iyo. Iyo, no? So, lucu, so lucu tuh itu, tapi tamang tukang mau make, dia kalau babalas, ba-react ta pe story, kalau dia so mau make, dia so lucu sekali. Nah, begini, fans. Torang kan 2 minggu ini sempat dah. Nah, selebrasi Paskah tiap apa, kote? 2 minggu yang lalu. Selebrasi Paskah. Tanggal, tahu, so lupa. Iya, saking serunya. So lupa. So lupa, 2 minggu lalu. Tanggal apa? 2 minggu lalu. Lupa depe waktu yang tepat, no. Pe setelah itu torang so nda lagi bacerita mengenai itu. 21 April. 21 itu tanggal? 20 April, 20 April. 20, 21 April. Iya, nda ada. Ini so tanggal 4, 3. 4 Mei. So 2 minggu, bayangkan. Cuma karena Dela katunan. Dia kan biasa kan itu, katunan. 21 April. Dia katunan nda ikut CCA. Iya, dari tanggal pasca torang take video selebrasi Paskah Pemuda, torang sempat vakum. Mar torang balatihan so lama. Torang sempat vakum 2 minggu dengan tong pe rutinitas masing-masing. Masa lah ya? Iyo. Iyo, karena ngana pe sibuk kok. Torang masih ada sempat baku-baku dapa diskusi tentang konten, to, fans? Ih, cuma ada le deng kita orang tuh di bawah situ. Cuma kan ngana baca Alkitab terus. Masih kuman lu baik sekali kok nyanda. Kong sempat torang da tanya-tanya tuh soal-soal dang, kira-kira seperti apa tuh soal mo kaluar. Tanya akang ngoni, ta ja minta tolong bantu akang ngoni, nimau ja bantu. Iyo, torang kan nyanda mangarti depe konteks karena bilang. Iyo, sedangkan depe bahan bacaan kan kalau CCA ada bahan bacaan tuh. Ada berapa kitab? Biasa dua. Ini dua, no? Cerdas Cermat Alkitab tuh, depe A tuh. Cerdas Cermat Alkitab. Iya. Berarti Al-Quran le boleh, no? Coba kita tanya. Iya tuh. Mar ta nintau ya kalau ada, kita nintau kalau ada Al-Quran. Cerdas Cermat Arina le boleh. Arina tapi teman, bukan ketua, ada tuh teman. Semua depe fam. Semua. Oh, torang tau le dia satu angkatan torang. Semua, semua. Oh, semua, iya, satu angkatan torang. Kan bagitu. Da juara. Nda. Nah. Kiapa so? Kiapa so? Tunggu, tunggu. Jangan dulu kau tuh tahap juara karena torang le. Ngoni sekarang torang kan ada briefing apa-apa ini. Memang tu tong mo cerita kita pe kekalahan atau apa dang? Torang pe cerita bukan ngana pe kekalahan. Apa dang? Torang cuma mo cerita tuh. Torang cerita tu ngana pe biking malu. Tunggu, tunggu, Gar, tunggu, Gar. CCA itu kan ada tahap-tahap. Yo, belum ada. Sebelum ngana klaim dia biking malu, torang cari tahu dulu katu apa yang terjadi. Nah, oke. Fair, toh? Oke. Iyo. Kan ada tahap-tahap. Biasa CCA itu tahap apa pertama? Tes tulis. Tes tulis itu penyisihan. Iyo. Penyisihan. Kong melenggang ke babak, sih, melenggang. Kong kan lolos toh. Sari berapa? 18 besar, 18. Yang da iko itu berapa samua? Berapa? Tahu le. Kategori pemuda atau pembina remaja? Pembina dewasa. Iyo, pemuda, no? Pemuda toh. Mar remaja le da iko. Boleh 1000 da iko. Nanda, eh. Berapa su, cuma sedikit. So nda semenarik itu CCA sekarang. Mar, ini yang membanggakan, Gar. Ini bukan tingkat sinode, se-Sulut toh. Iyo, CCA aja. Yang ja ba iko ada sekolah. Kemarin ada peserta dari Bolmong, GMIBM. Se-Sulut, kang? Iyo. Kemarin ada peserta. Mar memang mo cerita itu sekali ini. Kan nggak apa-apa. Torang kan yang tahu tuh, Cik. Nggak pernah ikut CCA juga? Nggak pernah. Kita le nggak pernah. Iya, no, no, ini kan. Nah, ini yang torang musti bilang, no, pa yang nggak pernah, nggak pernah ini. Gitu. Iya, kan? Kong tahap bisa bilang pa torang, no, torang nggak pernah ikut. Berapa besar begitu? 18. 18. Iya. Oh, jatuh di 18 besar. 18 besar. Pe kelar penyisihan, masuk 18 besar. Iya. Berarti babak pertama setelah penyisihan, kan, so. Iya. Kan cuma empat babak. Cuma empat babak tuh. Penyisihan, kong itu 18. Semifinal. Perempat, baru semi, cuma lolos, ngana lolos di penyisihan. Kelar. Iya, kalah. Pulang. Nah, iko lomba berapa jam? Kira-kira ngana di sana, di lokasi lomba itu berapa jam? Oh, lama, eh. Berapa lama? Torang sampe jam 11, pulang jam 11 tuh baru OTW. Waktu lomba di penyisihan ini berapa lama? 1 jam kemarin depe apa? 1 jam kong langsung pulang. Habis lomba 1 jam pulang. Nda, nda. Persiapan berapa lama? Iyo, memang, jadi memang bagitu depe persiapan kalu CCA. Biking malu. Mending nda usah iko. Yang ngana mo bilang bukang biking malo, nda worth it to deng torang pe persiapan. Nda sih, memang biking malo. Tunggu, tunggu, Kak. Biking malo karena kalah kan? Karena kalah. Di kompetisi itu ada faktor luck. Pens, faktor mujur. Dia ya. Jam 3 subuh kita lia, toh? Ini lebay sih ini, guys. Jam 3 subuh masih buka Alkitab. Lebay, lebay. Itu cuma karena torang ada diskusi tentang konten ke depan. Dia buka Alkitab. Dia buka Alkitab. Itu story lagi. Story lagi. Lebay, itu cuma for story. Ini, mungkin karena ini. Mungkin karena itu, so. Udah kok bacerita terlalu lebay, masa jam 3 subuh kita? Mungkin tuh tim lain sampe jam 4. Iya. Masa kita Karena di mata pa torang, ngana se-worth it itu toh, dia apa dang? Maksudnya, se-effort itu. Ngana pe effort dang memang se-effort itu. Tinggi sekali dang. Mar kalau mau bandingkan. Mungkin salahnya dari pa ngana. Ngana iko CC ini for gaya-gaya. Jadi ngana cuma flexing kok ada iko ini. Tunggu, tunggu. Oh iya. Iya. Cuma flexing supaya dapa lia anak Tuhan, anak gereja, anak baik-baik. Kan ini supaya fair lagi kan, kita tuh tanya dulu begini. Pelajaran apa yang ngana ambil lewat lomba CCA ini? Sambil makan ya. Lewat. Ini jo, kiapa ngoni kalah? Ya. Jadi kita di sini memang cuma mo dapa bully kan? Memang cuma dapa bully atas tapi kekalahan yang. Ih, itu kan bully itu cuma istilah for orang-orang yang nda bergaul itu. Bapa bully nanda, ini kan pelajaran. Supaya ngana jadi lebih baik ke depan. Iya kan. Kalau misalnya tau-tau nda mo juara, nda usah iko. Buang-buang waktu. Lebih baik tuh ngana gunakan ngana pe waktu. Itu betul itu. Supaya torang mo belajar tuh. Iya. Misalkan apa kata depe bawaan? Nahum deng Galatia. Galatia. Ngana belajar deng Kejadian. Mar kwa maksudnya faktor kekalahan. Nah, faktor kekalahan apa dulu? Kalau katu depe jawaban yang nda pencitraan, so pasti-pasti karena tu katu nda untung lebe jago, no? Kan begitu. Kalau depe jawaban pencitraan dang? Kalau depe jawaban pencitraan, karena itu sama depe tu ada tadi singgung faktor luck atau apa. Mar kwa, kalau bagaimana kita menjelaskan kalau so di, jadi sama deng misalnya ngoni bilang kita so belajar-belajar toh. Mar kan torang pe lawan ni katu udah belajar. Iyo, ngana kan cuma sampe jam 3. Kan itu bukan alasan, sama-sama belajar. Iya. Nah, dorang pe waktu belajar lebih banyak mungkin. Bagaimana kita setiap kali belajar ngoni pangge bikin konten? Ah, ngana menjauh dari pa torang ketika torang da Jangan kok alasan begitu, Gar, toh. Torang kasih kelonggaran waktu 2 minggu sebelum lomba loh. Silahkan deh lah kamu belajar. Tahu nda orang lain juga persiapan for CCA itu berbulan-bulan. Makanya itu fakta. Ini kan fakta yang memang dari dulu dang toh, biasanya depe persiapan. Nah, kalau perda tentang itu knalpot bising so kaluar, Kapolda pe tembusan so kaluar. Kamu tunggu depe DB ini. Nda ada. Nda pasang plat. Kamu tunggu depe DB. Weh, dapa lia di kamera lagi itu. Dapa lia? Nda. Oh, maksudnya pas tu di jalan mo lewat. Dapa lia lagi di kamera tu oto mo lewat. Lempar yang rincang, anak. Oh. Eh, buang sampah sembarangan, nda boleh. Depe batang itu. Kalau dia bertumbuh jadi berkat, toh. Petani rica. Menyegar begini. Tanya jo, tanya. Ta mo jawab ini. Daripada iko CCA. Siapa nama di Ujang? Ujang Ubah. Eh, mar pas torang ba, tu pas 1 Mei itu toh. Tapi air kok so habis dia. Torang kan balatihan di gereja. Tu anak-anak yang di sekitar torang pe, yang di kampung torang. Ada ibu-ibu, bapak-bapak, da bamandi Ujang. Torang da balatihan di, suka skali tu, kalau mar da balatihan nda bisa. Kong dorang da bamandi no pe rame skali di area gereja situ. Ba apa dang, di pancuran, main di tenga jalan, main bola. Itu 1 Mei kang, HUU, Hari Ujang Ubah. Karena 2 Mei kan apa? Apa, Gar? 2 Mei Hardiknas. Edgar yang gua nggak tahu. Hardiknas kata. Edgar gua ada baca tadi. Ujang Ubah. Kau ini percaya Ujang Ubah itu? Oh, kita percaya, Pens. Kita le percaya. Pena nda, Gang? Ini kok supaya menarik. Soalnya torang dua percaya kan, kata Ujang percaya kita. Pena nda, Gang, percaya? Ya nda. Sedang Pena percaya atau nda? Ya nda. Karena Pena nda percaya. Masa baciri paracetamol? Ah, jadi begini. Ini air, bukan ubah tuh. Jadi begini, Pen. Sakit kalau udah ubah. Nah, bayangkan kan apa ciri kong. Untuk merasionalisasi lu. Super Tetra. Amlodipin paling banyak kan itu minum tiap hari tuh. Ubah paling payah apa ya? Aduh, apa sih tuh itu? Aduh, susah kang dokter kita. Amlodipin. Oke. Aduh. Jadi, Ujang Obat itu apa? Ila percaya? Percaya, cuma pe nda percaya. Kalau dalam pe kepercayaan bagaimana tentang Ujang Uba? Nah, nda tahu, cuma karena apa, orang tua kan turun temurun, cerita turun temurun, kang. Nya ada dasar. Sama deng tadi di GCC ada dasar. Tuh, so dapa lia orang kang begini. Jadi ngoni yang satu tim deng Dela, Dela pe salah ini. Da iko kok nya ada dasar. Nda apa-apa, yang penting kan tu torang iko kegiatan pelayanan tuh. Nah, jadi begini, kita pernah dengar cerita, kita pernah baca, Benz, kita pernah baca. Jadi menurut kepercayaan tentang Udah baca kapan? Baru-baru? Iya, baru-baru. Oke. Ada baca tentang ini kepercayaan Ujan Oba. Oke. Nah. Menurut aku. Kong? So dari kapan Ujang Oba ini? Ini cerita turun temurun. Kan kok dari potong orang tua, tong Ya, turun temurun ini kan berarti dari orang tua ke orang tua, orang tua sebelumnya. Jadi menurut ini tulisan ini, dia bilang kata, ini kepercayaan turun temurun dan ada kan ada beberapa versi. Di versi yang pertama dia bilang tentang kepercayaan ini turun dari torang pe leluhur, yang di mana di sini Lumimuut. Yo. Ah, Lumimuut pada saat itu. Nda deng toar. Lumimuut. Atau dorang bilang di buku itu, dia bilang walian. Walian itu kalau dalam konteks itu tabib kan, kalau dia bilang. Oh, iya. Tabib. Nah, Lumimuut waktu itu sakit. Kong pada saat tanggal 1 Mei, Lumimuut kena hujan. Ada hujan, kong depe sakit cepat pulih dang. Nah, maka dari itu katu, ini cerita, berdasarkan tu cerita itu, turun temurun mengklaim bahwa hujan pada tanggal 1 Mei itu hujan obat. Baru ada lagi versi lagi, dia bilang pada 1 Mei di saat peperangan, waktu itu ada tentara-tentara, ada di saat peperangan banyak yang kena luka-luka, kong kena ujang pas tanggal 1 Mei itu, luka itu cepat sembuh. Oh, dia pe sejarah memang dari dulu-dulu. Dari dulu, dari cerita turun temurun. Tapi ada versi secara ilmiah juga bilang karena perubahan iklim cuaca yang dari perubahan cuaca dari panas ke musim hujan di bulan April itu. Oh, iya, iya, iya. Iya toh? Jadi ini saat musim panas kata, dia bilang ini tumbuhan-tumbuhan obat ini dia depe senyawa, ya, tumbuh-tumbuhan ini dia naik kata depe Depe obat. Depe kandungan obat tuh dia naik ke udara, dah. Kong dia so tagabung deng ujang, kong dia ujang pas tanggal 1 Mei itu dipercaya begitu. Orang bilang ada faktor kebetulan, cocokologi. Selaku kita nda percaya, ta lia itu sih. Iya, kembali lagi kan tuh kurang dari torang pe diri masing-masing kok, kang, tentang itu ujang itu dang. Bagus dong coba sendiri. Nah, torang pun kalau mau coba, nah kita rasa, Pen, ketika torang yakini hujan itu bisa menyembuhkan, pasti mau sembuh. Sugesti. Kan sugesti. Kan torang mensuges torang pe otak tuh. Bagaimana itu, Pen? Tentang itu versi-versi cerita turun temurun. Nah. Umur kita kan nda mandi toh. Kong ta pe ta bilang 3 hari. Nda mandi ujang obat. Kong ta bawa cerita ta pe oma, ta pe, dulu kata dorang pe orang-orang tua, ta pe oma ini pe cerita. Bahkan dorang ja minum kata tu ujang. Iyo. Mar ja ambe bukang yang dari seng, kalau dari seng kan so kena apa tu. Iyo, itu jadi kalau ada orang yang dorang percaya kata yang langsung. Langsung dang. Jadi se pas ujang baca. Bahkan dia depe dorang mo terima itu ujang itu dang, dorang mo tampung, nyanda di tempat langsung. Nda di wadah stainless, nyanda di wadah besi, dia bambu, tempurung kelapa, kayu, toh, supaya kata nda merusak depe kandungan yang unsur ada di dalam air itu. Oh, betul. Baru ada kepercayaan bilang kimia-kimia ni boleh dang toh katu. Ada tu kepercayaan menurut orang, dong bilang, menurut orang-orang tua dulu katanya di dalam tulisan itu kita ada baca, dorang bilang, ini air ini, ini air hujan obat yang ditampung itu, yang ditampung oleh orang tua dulu itu, kalau dipakai mandi bisa mo biking bersih kulit. Kalau perempuan pakai cuci muka biking cerah. Oh. Kalau diminum untuk penyakit-penyakit dalam. Tuh, tuh, begitu tuh ujang baru-baru tuh dapat tampung banya-banya, kan? Iyo. Nda laku skincare zaman sekarang. Ujang keras sekali tuh. Kembali lagi kan tuh, ini kan 1 tahun satu kali. Mar itu kepercayaan cuma di sini, cuma di apa, Sulawesi Utara. Atau internal sini. Iyo, kalau itu kan kepercayaan Sulawesi Utara. Oh, iya, mereka tuh kalau dilihat dari sejarah yang siapa, Lumimuut. Lumimuut. Kayaknya cuma Menurut cerita dang, cerita yang Itu kalau betul, Gar. Tapi unik ndak, Pens? Tahu ndak? 10 tahun terakhir, ndak usah dulu-dulu. Tiap tanggal 1 Mei itu ujang. Ah, iyo, kang, iyo, iyo. Kita sih ndak tahu. Begini, torang tahu, torang, kita ndak tahu. Torang tahu toh, torang tahu bahwa torang pe bumi ini kan so, depe lapisan ozon so manipis. Torang so ndak bisa memprediksi itu cuaca yang mau terjadi. Bahkan tahun kemarin yang torang tahu biasa dulu-dulu tiap bulan Desember itu musim ujang, nyanda ujang. Nyanda ujang toh. Maksudnya depe cuaca ini torang ndak bisa tahu kapan mau ujang. Mar, ngoni sadar ndak tiap tanggal 1 Mei itu ujang terus? Iyo, kang. Mar tu paling keras. Mau dia gerimis, mau dia rinte, dorang bilang, mau dia badai, tetap ujang no. Hari Kamis itu ujang. Banjir kok, roong no. Banjir, roong. Rinigetan bawah. Banjir. Oh iya, di Manado. Kita di Manado tuh. Banjir itu di bagian-bagian bawah. Sampai sekarang kalau balewat di jalan Tapi di Manado ujang malam kok. Hari Kamis kang malam dia ujang. Di sini mulai so bamalam. Iyo, kita kaget itu. So jam 5, jam 6 sedikit baru ujang tuh, ujang tuh. Tuh, torang kan ada babajalang tuh, ada observasi-observasi lapangan. Mulai lagi depe observasi. Tuh air-air katu di kuala-kuala di Manado dang nae. Padahal cuaca Manado panas tuh. Karena di sini ujang keras sekali. Itu Manado so badai gitu. Tinoor longsor kan. Tanggal 1 itu longsor tuh tanggal 1 itu. Percaya ndak percaya kok deh. Ya, percaya ndak percaya tanggal 1 itu hampir tiap tahun ujang. Betul. Oh, kalau dia ujang ubah kan Dokter-dokter. Paling kalau ujang ubah tuh tu rumah sakit, dokter bilang, "Se keluar." Kalau asam lah. Eh, betul kalau dia, eh. Kalau misalnya itu ujang ubah betul. Percaya. Oh iya, percaya, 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 kita sorry. Harusnya ya, kalau kita kata usul karena kita percaya itu ujang ubah. Coba anggaplah ini ujang ubah. Betul dang. Anggaplah. Paling itu apa nggak bilang tadi? Iya, apa maksud? Tuh saki-saki. Kalau kita kan tuh ya kurang dari diri masing-masing, no, masalah kepercayaan. Torang ndak bisa batasi. Kepercayaan. Kalau opo-opo nggak percaya, kasih berani, misalkan apa ya, fokus-fokus supaya cek terima, nggak percaya itu. Maksudnya nggak percaya itu. Kalau dia baku garu dia bilang, "Ah, kok da pake goraka pa dia?" Ada kan tuh coba gitu tuh? Iya. Kayak gini lah pernah pake. Item-item apa yang itu kasiang? Ada tuh di opo-opo, misalkan goraka ini kasiang so terzolimi. Iyo sekali kasiang, selalu goraka. Goraka. Ada apa lagi item-item? Ada tuh lewat di Facebook. Apa lagi? Apa kata dia beda? Bunga, bunga, bunga ada? Atau apa? Ada kalau pemikat wanita, lo bilang bulu perindu, kang. Dia cuma bulu perindu supaya apa? Cewek ini udah Kan cuma bilang, ada kata yang bilang bulu perindu sebagai pemikat bulu pasangan, perindu. Nah, pemikat orang. Oke. Jadi ini bulu ini for mo pikat ni cewek yang dia seret. Kalau for laki-laki pake, atau mungkin for perempuan. Nah, kalau perempuan yang pegang, mungkin for laki-laki. Dia pake, maksudnya jadi itu pegang, pake. Bagaimana? Bawa-bawa kata tadi. Dengar. Misalkan kita suka pa Dela toh. Ni bulu perindu kita sesi pa dia atau bagaimana? Nah. Atau kita yang pegang, kong dia tertarik? Mungkin toh kalau kita sinkronkan, dang, rupa biking pa torang percaya diri, dang. Ketika torang pegang itu, dang. Oh, berarti kita kan? Oh, oke. Supaya dia lah mau terpikat. Ayo, begitu dah. Oh, oke. Mungkin kalau mau ibaratkan sama dengan di luar-luar sana, sering torang dengar tuh susuk tuh, dia pake susuk tuh. Oh. Mungkin itu begitu. Iyo, film-film. Kita lia di film-film. Indosiar tuh. Indosiar. Iyo sih. Kenapa kok tiba-tiba pe random? Bulu perindu itu hampir satu Indonesia tahu tentang kepercayaan bulu perindu, bukan cuma torang pe daerah. Bulu perindu itu. Ada yang dorang ja posting di Facebook. Bulu perindu. Tuh ada ngoni pernah lihat nanti, satu kali ta dapat tuh Ada pe lagu. Tapi itu bulu perindu. Tapi itu pesulap merah. Jayal. Pesulap merah. Marcel dang, pesulap merah ada Marcel Radival. Dia so bongkar tentang tu bulu perindu itu. Ternyata kote itu tanaman yang di sawah. Kong dia memang kalau taruh di air dia mau bagera, no. Oh. Bagera dang sandiri hidup dang. Oh iya. Air katu kok bajalan. Dorang kan bilang depe salah satu dong pe cara penggunaan katu diyakini dang. Taruh di air, seka di mata, kong Oke. Bajalang dang bagitu. Bulu. Kong kiapa torang pe cerita so di sini dang, dong ndak ja konsep. Bulu kong ini. Ah, ya. So mo cari bukti ini, cari bukti. Ndak, ndak, ndak. Cuma mo se lia supaya ngoni mungkin dapa lia tu bulu perindu. Begini dang, eh. Memang cuma bulu. Iyo, mari kok ini bulu bagera. Mana? Ini. Oh, dikira tu bulu ja biking tenda. Bukan bambu, bambu bulu. Itu bambu. Bambu itu. Mar, itu kan seharusnya kalau kita so nimbole normalisasikan hal-hal begitu dang. Iyo, masa? Maksudnya Ujang Ubah. Oh, jadi Ujang Ubah tu bulu perindu. Jadi, apa tu Marcel da bongkar tu depe trik tu tentang apa yang percaya-percaya tentang bulu perindu dang. Itu jam ini. Nah, langsung lia jo. Ih, siapa itu boya itu? Toh? Eh, siapa tu boya? Semprot air. Bergerak. Oh. Ilmiah kok itu. Tapi ini bulu ini memang hidup kalau kena air. Oh, iya, dia ditemu, oh, iya, tuh, memang kiapa dang itu jadi sampe bilang for itu dong cuma tipu-tipu. Kepercayaan. Kepercayaan. Oh, tahu dang. Iya. Sama dengan mungkin so kita kasih contoh dang. Pens. Enak kalau pegang ini. Rica itu pedis. Ibarat. Ibarat. Mar pedis maksudnya ngoni mo pegang. Tapi batang jo. Batang jo. Enak cuma mo haga tu cewek sana. Mo kelepek-kelepek dia. Biasa jo tu muka dang. Cewek sana, Pens. Aneh. Di kamera dia maksud. Udah, nda mampu kita. Mampu kita ini, rupa dia so basuka pa kita. Jadi mo dengar tu cerita dang. Bagaimana so cerita bulu perindu ini? Jadi begini, guys. Ini kan kamu tu cuma intermezzo. Banyak pengalaman kok nih, satu ini nih opo-opo nu. Opo. Iya, kita opo emang gimana? Begini, kita pe tamang. Waktu itu pasiar ka rumah toh. Pun di rumah kwa, karena kita ada usaha lalu jual jagung susu keju, jadi bastok jagung banyak, jasuke. Bastok jagung banyak di rumah. Jadi sembari milu, milu. Milu, milu. Bastok milu bahaya. Sembari dang katu ada bakerja tu, orang kerja ada bacude-cude tu milu. Ada ta pe tamang satu datang, baru putus kok deng depe maitua kwa dia tu. Nah, kong kita katu kasiang nang lia pa dia. Oke. Torang sepakat dang ini deng ta pe tamang-tamang yang bakerja deng kita itu dang. Sekongkol dang ini. Tong bikin akang jo pa dia. Kong kita ambe tu milu pe serabut di atas, iyo, yang so bawarna hitam. Depe rambu-rambu. So? Bulu-bulu, no, depe bulu-bulu. Kita ambe dua tiga helai. Kita bawa ke dapur. Masa tahu tu depe cerita mo ka mana ini? Kong di dapur, kita ambe tu paper clip, apa, plastik clip yang kayak for obat, kita isi itu bulu jagung itu dalam situ, kita klip, kita simpan di dompet, kong kita kaluar ulang ke depan, ka muka. Kadang. Tapi ke depan. Tempat kerja kwa, di muka kan tempat kerja tuh, ruang produksi lah. Kong sudah. Tapangge dia. Taru depe nama Agus. Alo. Oh, Agus. Agus. Gus. Kamari dulu ngana. Ngana mo suka dapa perempuan. Mo suka dapa cewek cepat. Kase pegang, pake jo ini. Dia bilang, dengan muka meyakinkan, dia bilang, "Gus, pake jo ini." Siap, Gar. Ngana taru di aer, toh, baru ngana mo kaluar, ngana sikat tiga kali kanan, sikat tiga kali alis kiri. Kong sudah simpang ulang. Percaya dia. Mar ta pe tamang-tamang di blakang ini so kurang tahan-tahan, ketawa dia. Udah. Satu minggu kemudian, dia tanya pa kita, "Pi, posisi kan?" Di rumah. OTW, langsung OTW, kita nda tahu itu apa. Betul. Dia se pulang. Karena kalau dianggap kan lelucon tuh itu. Iya. Mungkin dia bukan serius tuh. Orang kira dia so tahu. Sudah. Dia bale, Dels. Dia bale. Sudah. Dengan percayanya dia kase pulang pa kita. Anggap kita dia toh. Tena Edgar. Agus datang, Agus. Oke. Dan akan kembali. Gar, se pulang jo ini. Nda mampu kita. Kiapa, Gus? Nda mampu kita. Hah, karena? Ya, kan kita ada sekolah di Tit. Oh, anak teol. Kiapa pe nda pe batobak skali? Maksudnya Edgar so tit supaya nda perlu tobak. Ya, Gus ini anak teol, kok dipercaya itu begitu? Apa dulu ya, mobil? Dia bilang apa dulu? Dia bilang apa dulu? Nda kuat kita mo bawa ini, Pens. Karena? Nda kuat tuh. Dia merasa tu cewek so apa atau bagaimana? Dia terbeban dengan kekuatan yang ada di bulu itu atau? Dia bilang dang, nanti dia cari murni-murni jo kata. Oh, berarti bagus. Bagus. Cuma dia bilang bagus, dia percaya. Mungkin anak teologi semester 3 lah. Dia se bale, pasti se bale, dia. Memang ini orang-orang yang sama masih ada di rumah. Kan katu kita join deng ta pe teman-teman tu bausaha tu bakerja ini. Jadi, tapi teman-teman itu, circle itu masih ada di rumah. Mungkin betul dia anak baru sto, anak baru. Jadi sebelumnya dia nintau, satu minggu kemudian dia so dapa pelajaran, oh ternyata ini, ah, tuh, begitu. Semester 3. Ya, begitu. Iyo, kurang lebih Semester 3 itu. Dia terima waktu pertama. Kan katu dia baru putus, mungkin lagi galau, banyak katu nan yang mempengaruhi no, kiapa sampe dia ambe. Iyo. Atau kage ngana bahipnotis, no cuma haga kong dia cuma ambe-ambe apa yang ngana kase kan boleh. Iyo, so bagitu. Iyo, dia kan, oh, bahaya sekali nih. Kita kuat fast dia. Iyo. Apalagi yang opo-opo sekarang. Opo-opo. Yang susah dipercaya. Ada tuh. Misalkan, nimbole bagunting kalo so malam. Bagunting kuku. Kuku nimbole. Iyo, mar kita untuk meni pedi di Mantos. Di garam. Kan sekarang di warung nimbole, kalo di Alfamart boleh. Apa itu? Kalu gunting kuku kiapa so? Kalu gunting kuku dong ja bilang kiapa? Entah, makanya kalu dari kita stop jo menormalisasi yang hal-hal kita nda sih, kita nda percaya tetap. Iya, katu. Kita pernah alami no, katu. Kalu malam kan, kalu kekurangan mungkin yang dulu-dulu dorang bilang, kalu dulu-dulu jangan gunting kuku malam-malam. Mungkin yang kita sinkronkan dang, mungkin karena zaman dulu kan cahaya minim. Tuh. Toh, cahaya minim. Cuma pake lampu botol. Pake lampu botol. Bisa saja kan torang mo dapa gunting torang pe daging dang sandiri. Itu kulit dang, kulit tangan ini dang. Basapu nimbole se kaluar, se ka dalam kata, kalu malam. Ada. Kita nintau. Maksudnya kita tau mar ta nda ja iko dang. Jadi pe bilang akang no mar. Kalu basapu katu nimbole, kalu malam ya mungkin itu no, pen sama dang. Ini bagini kok. Gar, ngana pi bli akang garam papa eh. Mar di warung sana, nda usah babilang mo bli garam, langsung ambe jo. Nanti kita bayar beso. Nimbole bacerita dang. Nimbole bilang kalu mo bli garam. Tadi koma nda tau itu. Itu karena apa dang? Kiapa kata nimbole? Tau, tu hari dapa marah no tu anak tada suruh. Dia ambe deng roko gua. Berkat zaman kan sekarang so lebe maju. Iyo. Bli jo no Masako. Nggak usah bli garam. Masako dulu belum ada. Maksudnya sekarang. Itu bulu perindu itu. Iya. Terus ini. Mar katu na pe teman itu kage dia mau uni. Baru betul nih. Kiapa? Bergerak. Wah, kasihan kita merindukan ketua. Sosok ketua. Ketua sapa? Ketua no. Ketua kan banyak tuh, lagi berapa? Siap ketua. Siap ketua. Mati semua ketua. Eh, tapi ada fakta baru loh tentang itu. Coba ngoni lihat di berita. Tentang apa lagi? Tentang torang pe kasus ketua sinode. Oh, kalau semua cerita itu lagi. Cerita lagi itu. Sebentar lagi dong semua bilang, dorang ini gemim atau bukan? Iya. Torang bahas jo kembali ke CCA. Aduh. Torang bahas. Mar coba aku saya dua kita ndak, kita katu ndak ba apa, guys. Kita ndak ja ba sampe jam 3 gitu. Ini jo. Hal-hal apa yang ngoni torang musti stop normalisasikan itu? Hal-hal yang menjegal gitu. Kalau kita remaja-remaja batona, stop jo normalisasikan itu. Ih, katu eh. Dorang katu pe masa bergaul. Karena kiapa, nimbole? Sebenarnya dang depe situasi mungkin, kang. Kalau kita katu selagi Lain, kok ini, maksudnya itu masalah satu contoh apa kek begitu. Oh. Baku di jalan. Oh, bamabo. Iya. Oh, mungkin kalau kita ya. Bamabo boleh, mar baku di jalan tuh mungkin. Ah, kita pernah, Pens. Gitu kan? Dulu kita pernah di dulu sekitar mungkin waktu ta pe papa masih ada tuh. Torang baru pulang dari rumah sakit kok. Kong ada rombongan kedukaan lewat. Nah. Kebetulan kita pe oto ini so di posisi terjepit, dang. Kita musti lewat dulu tu kendaraan, kita so di posisi bagini, di Tataran. Di Tataran jo. Di kampung jo, dang. Cuma kok ini duka bukan orang Tataran. Ya. Sudah. Posisi oto parkir, oto parkir, ada oto dari depan. Kita pe oto so di sini, duka di blakang pa kita. Iya. Dorang suruh kita bapinggir, otomatis kita musti maju to, baru bisa bapinggir. Dorang suruh kita bapinggir ke kanan, got. Jalan sempit. Dong paka ta pe oto. Dong paka ta pe oto, dong tendang tu pintu. Skop. Dong tendang, iya dong. Dong skop. Skop ta pe oto. Skop bukan. Sorry guys. Dorang skop ta pe oto. Tiga kali tacumu. Yang nyaman jo kwa. Ya dang. Nah, dia kan tuh dari Jakarta. Besar kan tuh di luar dia. Baru paham Wijaya toh. Bukan orang Terus gimana? Dia. Lanjutin, Gar. Kurang katu yang orang Tataaran yang mo bilang, "No, sudah bapinggir jo katu ngana, biar dorang mo lewat." Eh, kita kalau nda lewat, kalau kita nda maju, nda mo talewat dorang. Makanya kita maju. Jadi, kita so sempat mo kaluar dari pintu, cuma gara-gara kita bawa orang saki, ta pe papa le kwa saki to waktu itu, ta pe CB dang, ta pe CB saki le dang. Posisi baru pulang dari rumah sakit orang, baru keluar dari rumah sakit. Serba salah tu, ta pe kekecewaan dang pa dorang itu, kiapa dorang asal-asal dang bagitu. Iya. Tu rombongan-rombongan Menormalisasikan tu bagitu tu. Kong maksudnya ini orang-orang ini merasa dorang benar dang. Maksudnya, dorang pikir ketika dorang bawa rombongan duka dang, kenapa sih orang harus bapinggir? Iya. Dorang nda pikir dengan dorang Situasi yang lebih soe dari itu, cuman yang orang saki Ini toh. Sorry kata dang, yang dorang bawa itu orang sudah meninggal. Bagaimana tu situasi dorang dengan knalpot brong, kong di kendaraan atau di rumah-rumah warga ada orang yang sakit jantung yang boleh ribut, ada anak bayi. Itu kan hal-hal Baik yang siang atau malam. Malam Kebetulan pun kan begitu. Kita pernah mengalami langsung dang. Kita bawa orang tua, tapi orang tua sakit, dorang dengan keadaan begitu dang. Dorang merasa dong pe diri betul semua dang. Iya. Oh, iya, Bang. Bagaimana dorang mau, Cuma kan tuh nggak semua bagaimana dorang mau dihargai ketika dorang nggak menghargai? Iya toh? Cuma itu gua. Nggak semua kan tuh ya. Mungkin Kita kalau ja ba iko ba antar apa, nggak ja ba Karena nggak racing. Iyo no. Bagaimana Dulu dorang mau, racing. Bagaimana dorang mau dihargai kalau dorang nggak menghargai orang? Mar itu kan lengkali bukan dari keluarga pe mau, keluarga yang berduka. Iyo sih. Itu lengkali ending mungkin terasa pun nyanda, keluarga-keluarga nyanda mau pikir situ. Itu yang lengkali itu yang cuma semau-maunya dorang, yang ambe-ambe Jadi kan tuh nda semua toh, maksudnya oknum-oknum saja yang baik. Nggak, memang Mar cuma kwa depe budaya kiapa kalau da mayat musti bapinggir kan, torang musti menghargai toh itu maksudnya depe. Iyo. Kalau depe Orang pun, orang pun nak bodok dang, orang kalau lia duka dang tetap mau bapinggir. Iyo, itu kita masih wajar. Orang so Maksudnya kita masih mewajar, mungkin dang kalau dari kita sendiri kita mewajari dang kalau misalnya dorang konvoi pake setengah jalan toh. Setengah jalan atau 3/4 is oke dang, nggak apa-apa. Yang penting kok jangan anarki. Iyo, Iya toh? Gitu. Jangan brong-brong. Maksudnya so di trotoar, so pinggir, mau ke mana le? Iyo, itu kan ada maksudnya. Iya, betul. Kalau so di pinggir sudah jo bawa sok-sok begitu dang. Iyo, kita misalnya ini jalan basar tuh ini toh, buat empat oto boleh ini. Dorang pake buat tiga badan oto dang. Oke, kita mewajari. Nggak apa-apa dang, karena mau bawa ke pemakaman, bawa ke kubur. Bahkan kalau udah mau pake satu jalan tuh oto musti berhenti, nggak apa-apa. Berapa lama kok dorang mau lewat? Iya. Hargai itu jenazah mau lewat. Kita boleh itu. Tapi yang kita nggak hargai kok tuh dorang yang so anarkis kan. Iya. Ada kan oknum-oknum, Oknum-oknum. Oknum-oknum kalau di kedukaan begitu, orang musti paka tuh oto. Musti se mati mesin. Padahal kan ada sampai begitu. Nyanda ada pe korelasi tuh musti mati mesin, kayak mau pasang mesin. Yang penting kan dia nyanda mau menghalangi ini kedukaan. Iyo. Jadi itu. Kong depe situasi dorang ndak mau tahu kan kebanyakan. Dorang kan kebanyakan menilai situasi langsung musti berhenti. Oto kan mau berhenti butuh proses. Iya, betul. Masuk gigi satu dulu, banting setir ke kiri, lia batu atau ndak, ada lubang. Berhenti, berhenti. So bilang berhenti. Ini maksudnya ada proses. Tunggu, ada proses. Misalnya ini. Posisi begini. Dia bilang suruh berhenti. Posisi begini. Ini so berhenti. Ba ka kiri. Bagaimana dia posisi berhenti kok dia mau langsung ke kiri? Ya, langsung tapindah begini. Nah, mungkin toh. Yang pasti kan dia maju. Ketika dia maju, depe tamang di belakang so bilang berhenti. Iya. Banyak kan begitu toh? Iya. Begitu, no? Iya, iya, betul, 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 betul. Depe tamang di belakang, dia bilang berhenti, ngana maju. Padahal bunuh mesin, bunuh mesin. Entah kasihan tu oto kurang jatuh lah, kong hidup. Itu no offense. Itu. Ini, oh, ini salah satu pe maksud yang harus torang normalisasi. Iya. Sama le, kalau konvoinya misalnya pakai kereta, bajalang kaki, kong nggak apa-apa. Kita sepakat. Itu mungkin itu budaya yang masih torang boleh mo toleransi. Hargai sampai sekarang, toleransi, masih tolerir. Torang, maksudnya unik dang itu budaya toh ketika pengantaran jenazah satu kampung toh, suasana hening, boleh dang kita masih toleransi. Yang penting katu depe makna seperti itu. Jangan oknum-oknum lain menggunakan itu kong sama deng tadi tu cerita dang. Mengganggu, Gunung mesin lah. Iya. So oto Mengganggu tuh. Kong sampe so bamarah-marah. Sama disko tanah, no. Kiapa lagi tu disko tanah? Setuju nak disko tanah sampe jam 1, jam 2. Oh, nyanda lah. Lalu tuh. Padahal kan selalu di acara kan, sorry, Bang. Surat izin dari pemerintah. Pemerintah ini, sampai jam 10. Izin laksana sampai jam 10.000. 000. 10.000 itu. Nah, itu kembali lagi. Jam 10. Iya. Pada akhirnya kan bablas jam 11. Masih fru kwa ini jam 12, boleh kwa jam 1, masih aman-aman, gak tunggu kacau baru berhenti. Ah, itu kan bukan Padahal kan tuh di itu kan di birman-birman kan Iya, so mau tidur, istirahat, besok mau kerja. Atau tadi dia bilang ada orang sakit. Cuma katu kwa jarang-jarang le pe na. Acara kan nggak selalu. Eh, jarang-jarang, mereka ada orang sakit, orang sakit le jarang-jarang. Nah, itu maksudnya bukan disko tanahnya kan? Iya. Apanya? Maksudnya penyelenggara, keluarga. Ya, penyelenggaranya kan ya. Lain kali kok keluarga mau se mati, bagaimana kasiang tu orang minta diri? Itu no. Pernah lagi orang bilang, ya mau suruh pulang, hilang lah. Serba salah juga. Serba salah. Kurang kesadaran dari masing-masing no. Susah juga kan ketika orang bahas. Iyo. Bahkan ketika hal-hal itu terjadi, mau telaah lebih dalam, yang salah cap tikus. Karena kiapa suruh cap tikus dengan depe salah? Kiapa cap tikus dang? Dengar ya. Disko tanah, acara. Dorang bagoyang, pasti dorang minum dulu. Mar kan ndak samua katu. Kebanyakan katu di acara, memang. Kebanyakan katu dia. Nggak usah bela dia. Ndak bela, mar. Kita mau bertamu pa ngana pe rumah saja, ngana pe orang tua kasih cap tikus. Iyo, iyo. Tapi Pak ja basadia memang, Ina Raci dang. Jadi begini. Dia ja bapanas, kata dia bilang. Ini kan kolerasi, kolerasi kan. Korelasi. Korelasi. Nah. Jadi, ketika di tiap acara yang ada di torang pe daerah, selalu kan pasti ada cap tikus. Disajikan. Disajikan cap tikus oleh pihak penyelenggara acara atau yang Ada tu ja beli sandiri. Ada juga yang beli sandiri. Oke. Oh, yang batamu yang beli. Baru disko tanah. Atau sudara kan? Atau sudara. Kan kita bilang tadi, ketika torang mau membedah lebih jauh dari disko tanah sampai jam 12, jam 1, pasti kan orang kebanyakan so minum. Ketika dorang minum, dorang kacau. Terus sama yang Pena bilang tadi, disko tanah jam 1 ndak kacau, ndak berhenti. Iya. Kiapa dorang kacau? Naik ko CCA. Pasti mabuk toh. Banyak kan orang tahu depe kasus mabuk. Jawaban musti itu. Pasti depe alasan mabuk. Mabuk karena apa? Eh, tunggu, kacau karena baklai dulu. Baklai. Baklai karena apa? Tersinggung. Cepat tersinggung karena apa? So pancing. Pancing apa? Cap tikus, no? Nah, itu. Itu tapi maksud. Kage dorang da minum laeng? Taruhlah. Tapi kan alkohol. Jangan kau bilang alkohol, cap tikus. Dengar dulu kwa. Ini diskriminasi terhadap cap tikus. Kalau mau tahu tapi maksud. Ngana yang bilang tadi karena cap tikus. Itu no. Itu tapi maksud begini. Selalu di tiap acara yang disalahkan cap tikus. Dorang mabuk bir, orang mabuk minuman mahal, tetap selalu disalahkan. Padahal harusnya orangnya toh. Iyo. Yang konsumen toh. Konsumen. Konsumen, gitu. Oknum, itu tapi maksud. Iyo sih. Mar kan ndak samua katu. Makang dulu. Maksudnya ndak samua orang yang so minum kongan bakacau. Iyo, itu mau melanjuti yang Pena bilang tadi. Berhenti-berhenti tu acara disko tanah. Kan itu sebenarnya tadi tuh jam 10 kan depe batas tuh sebenarnya. Lanjut, jam 12 juga. Lanjut. Eh, kiapa? Eh, berhenti tuh. Masih ko aman-aman, lanjut jam 1, jam 2. Kacau baru berhenti. Nanti kalau sudah kejadian baru dang mau berhenti. Kayak begitu. Stop jo, tapi maksud ya menghargailah orang yang kerja kiri kanan, birman-birman tuh. Jadi batas sampai jam 10 jo kan? Harusnya. Nggak, belum tahu lagi kalau Edgar tuh acara kong sampai jam 10. Iyo. Kalau mungkin berani ngana, Gar, kalau ngana misalkan surat izin masih jam 10 kong ngana mau seret. Kita berani. Kita pe rumah dang steril tuh dari pemukiman. Lanjut. Orang coba acara sampai jam 3. Ini tuh maksud. Itu maksud. Steril kok dari pemukiman. Kalau Pena pe rumah acara? Cuma di jam 12 tuh sound tong so ja se kurang. Oh, iyo. Maksudnya kok bagitu harusnya. Kan depe masalah kau tadi disko. Kalau dang sound kong pulang, iyo. Kalau cuma for konsumsi pribadi mau sampai jam berapa lah bebas. Yang penting lampu masih ada. Toh, lampu masih ada, suara musik masih ada, minuman masih ada. Minuman apa? Cap tikus, no, kan, obat orang. Itu no ta pe maksud. Maksudnya kan kita menanggapi tu pe bilang tu di acara kacau. Kadang-kadang tong acara sini, tong nda sadar kasiang sampe tong mohon depe suara. Angin ja bawa. Maksudnya kuat sekali. Kuat sekali, iya. Tuh, tong nda sadar. Kalau sholat kan so sunyi toh, kendaraan so jarang, so apa, lebe jauh depe jangkauan suara, apalagi kalau cuma batas tiga rumah bagini, kong disko sampe jam 1. Nda bisa tidor itu. Ya, begitulah. Berarti waktu tong acara baru-baru, rumah-rumah tersinggung, kang. Eh, tuan rumah, tuan rumah. Iyo, yang birman-birman mo kerja apa semua. Tong so pelang tu suara, no. Jam 12 tong so pelang tu suara. Mar. Mar. Apa? Kage dorang bage dari sampe jam 12, karena dorang kurang babalas birman laeng. Dorang lalu buat acara. Masuk akal, masuk akal. Kebanyakan begitu. Masuk akal. Terkadang gitu. Masa dorang boleh, torang yang boleh? Ih, memang. Disko di oto. Misalkan begini toh. Pemerintah mo melarang dang. Stop jo, stop ini, so terlalu apa gini. Hei! Siapa? Di pala begitu. Ada mo bilang kok itu, no. Nanti dia aja yang bilang. Di pala begitu. Deng sama begitu. Begitu, Kak. Itu tu pe maksud. Sama deng Batilan. Set. Pala kemarin acara boleh. Kiapa komandan? Knalpot racing, komandan peking lei. Kan baku tahu. Aduh. Sama itu tadi, no? Kan begitu. Serba salah juga, kan? Misalnya, ini contoh, Ah, ini salah satu yang torang, misalnya, oh, iya. Salah satu yang harus torang se lepas tu menormalisasi beking salah karena orang lain so beking, so beking. Iya. Torang kurang, boleh begitu. Torang boleh jadi, ih, deng dia boleh. Iya, susah tuh begitu. Iya. Kalau nda bagitu tu kata-kata so pernah le nda mo kaluar katu, no? Iya. Iya toh? Atau misalnya pas, yang penting so pernah. Atau misalnya pas torang bilang, "Ngoni kok harusnya nimbole bagini-bagini." Ngoni rupa jo tu suci-suci. Iya, suci. Kita perhatikan dari tadi, Della ini baper sekali untuk hate comment pa torang. Iya, baper, cuma suci-suci itu kalau komen pa torang. Iyo, maksudnya itu kita dang pertama nda bapikir, ternyata betul juga ada orang-orang yang ba Nda apa-apa. Cuma gara-gara nda apa-apa, tapi maksud bagini. Pokoknya selama dorang belum nonton full dorang pe video-video, dorang, salah kita. Dorang tetap akan terpancing. Tapi maksud kita nda peduli deng apa dong mo bilang kan, torang apa suka torang nda beking, nda, itu nda korupsi kan nyanda. Ah, bale lu ka CCA, dia kalah no. Kalah dia fans. Ini lagi. Stop menormalisasi kalu nama-nama di Alkitab itu nama orang. Karena Galatia itu nama daerah, nama wilayah tuh. Galatia kan apa? Galatia apa? Jemaat. Jemaat. Ya, jemaat. Jemaat tiga. Kiapa suka tuh? Kan mar gaga tuh nama Galatia, Tesalonika. Tesalonika. Iya sih, nggak apa-apa sih. Yang pernah dengar Korintus. Di sini. Di sini. Kalau ta pe tamang nama Kori, Galatia. Kan? Kori. Kita cari di Facebook nama Kori. Kori, ada Kori. Kori, Kori ada, mar Korintus. Di Pentus dong kasih dong. Iya, Korintus. Itu kan begitu. Ada lah. Ada sto. Maksudnya tuh yang kita kenal nda ada. Ada, eh. Korintus. Oh iyo, Omar di luar ini. Terus orang luar ini. Iya, iya. Ini di, ya, nah, spesifik, harusnya 1 Korintus. Maksudnya kalau yang orang-orang, kalau orang-orang Manado, nama paling Galatia, Tesalonika. Ada kok kita tanya, kiapa sih nama itu? Oh, nama Alkitab kok itu tuh, murid Tuhan Yesus. Murid Tuhan. Kan jemaat di Galatia bagian dari murid-murid Tuhan Yesus kan tuh. Ya, karena ngoni dua ngana yang mo ba CCA, ini yang mantan penatua, ngoni dua pe tau no. Ah, itu kiapa torang pe tau? Pentingnya iko CCA tuh. Kita kurang memahami tentang. Penting jadi iko CCA. Penting. Yang nda jadi nda penting, yang bikin nda penting itu kalau kau. Makase jo dang. Tunggu, itu langsung lolos babak sistem gugur. So bale lagi. Berapa pertanyaan mau dijawab? Berapa dari, kalau kita nda salah dari 10, 10 ke 11. Indikasi ngana kalah karena apa dang? Jadi dari enam kali, 10 Satu kali kong ngoni bauni supaya ngoni lia depe apa. Maksudnya bikin malu, terus orang bauni kong tau-tau kalah. Kita kong maksud bagini, kalau misalnya ngoni dang baprotestan, Oh, pi bauni lomba tanpa katu ngoni, tanpa katu ngoni tahu ada gambaran tuh. Iyo. Jadi sama itu orang bakomen, nda bauni video full. Nda ada konteks dengan maksudnya. Iyo. Jadi sama dengan orang yang misalnya ngana cuma lia dang sepenggal video. Nah, ini kasih ngana kalah, kiapa dang? Kalau depe 11 soal, kalau nda salah, enam sto orang da jawab. 11 soal ini dalam bentuk apa? Esai atau Oh, apa? Iyo, sama kuis-kuis. Tanya jawab. Iyo, langsung. Jadi, Baku rebe toh? Iyo, kalau di CCA kok biasanya Ada wajib itu. Ada wajib jawab. Nda ada wajib jawab, langsung rebutan. Sebenarnya itu jawaban itu ngana tahu atau nda? Tahu. Cuma kalah cepat. Kalah cepat. Pertama kalah cepat, kedua misalnya kan kalau lomba CCA dengan misalnya ngana so sebutkan depe satu kalimat yang sama sekali mar ngana cuma kalah, cuma salah satu kata, salah tetap. Ngana memang musti tepat sekalian nan-nanan gitu. Berarti nda sama sekali. Hah? Tadi kan ngana bilang, kalau ngana so bilang tu apa sama sekali dengan Alkitab, mar kurang satu kata. Maksudnya sama dang depe makna. Oh, iyo. Kalau sama deng misalnya pelajaran IPA kan ngana uraikan tu depe, boleh dang benar. Mar kalau lomba CCA itu nyanda. Persis. Misalnya sebab deng karena kan itu. Oh, sebab karena, iya. Mar kalau di Alkitab depe oleh sebab, kage cuma sebab. Cuma sebab, jadi kong misalnya itu depe jawaban sebab kong ngana bilang karena, jadi salah. Jadi depe indikasi kekalahan di situ dang. Iyo no, salah satu indikasinya. Iyo. Kan namanya cerdas cermat. Mungkin kan tu yang menang dorang lebe cerdas dan lebe cermat, no kan? Depe perbedaan konsep cerdas yang cermat apa? Kalau cerdas, sama-sama nintau dong ini. Kita mau cari jadi Google supaya nda dapa lia apa. Kalau cerdas kan tu menggambarkan lebih ke torang pe cerdas itu gua intelektual dang. Cerdas itu cerita, das, dahsyat, cerita yang dahsyat. Nah, cerdas kan tu menggambarkan torang pe kemampuan dang intelektual. Oh, iya, cerdas. Kalau cermat, iya toh? Iyo, cerdas, intelijen. Iyo, no kita. Maksudnya mau jelaskan dang supaya katu, soalnya mau tanya lebih lanjut kalau cerdas itu berbicara tentang intelektual. Kalau cermat, kalau cermat itu torang mau menanggapi, menilai. Torang lebih teliti dang. Fokus, detail. Pertanyaan, jawaban yang cermat. Boleh. Coba dia cerdas. Oh, cerdas. Cermat, cerdas. Betul gini. Edgar sih paling cermat sekali, Edgar. Jawaban yang cerdas. Cerdas. Nah, kita sebelum ngana baca, kita so baca tadi. Begitu juga supaya kelar. Yang penting gua babaca ya tuh. Sama deng Pena ini dia rajin sekali babaca. Depe story. Nah, Pena rajin sekali. Utopia terus. Iyo, Pena rajin sekali babaca, sok pinter, mar belum pernah tulis buku toh. Iya. Dia bagi. So berapa setengah di karang. Waduh. Orang-orang pinter dorang ini. Co cek so berapa buku dong da tulis. Itu jadi lucu dang tuh, ja. Nanti torang bikin konten selanjutnya, react. Tong react dorang pe komen-komen. Setuju. Karena cuma lihat buku tu, dong pe profilnya jelas. Biar jo dorang nda jelas, yang penting torang react, no? Iya sih. Stop menormalisasi yang nda penting jadi penting. Oh, dorang nda penting, kan. Iya sih.